me se Gardaí na Glór agus is ife gach Forbartha Gaeilge mé dún fádraige gandaíon dún. Níl mé ach sa fós seo benne coppla méanús ag clúdaach treibh se waithre. Bhí sé jazz seach le Tomás I gáil fréid na pointí le a bhfuil me dabalta an puibliachta anú fréid na main socialta agus dóanna eile a méid na rudí sin ar fáil doing. Ach an rud a cheas amach dúig na ag buirlú le daoine eile. A bhfuil sort sa fós céarna lom ag Johnny an cinneal obair céarna lom agus ag éisteach le smaointí socu agus an stuff atá gáil ará acu a coistí socu. Sílam tar éis an Nollaig, scríomh mé coppla rudí séis agus tá sé mar plán agam coppla den an stuff sin usid na daoine yoga agus na Charlie defriúla in sa cantar agus leis an monscoil agus a leithid mar sin. Is bhí sé séanó sú bháin OPT chathair sa bhí. Tríd is tríd bhíon Ceardlann an na chomhrach bhreathas. Bhí sé go maith bheith géiste go Tomás Mac Con Iomaire meollar na meán chumaráide mar gandótá sé sin an háachta chu fad inniuh le rudaí a bhrú agus daoine chur an ólas fest rudaí a bhí na siúla goin. Ach níomh an sunfa má bhí seanna bh fálan bead a fest na háisne a tháinig Glór na nGael agus teacht de Bhailigh bhí seanna chomhrach chu fad. So an príomhrad dom ná bhfuil le bhíon ó líonraí agsúil agus counter agsúil agus fálamóna chéile stocha fé chattá obair, cad bead an áfuil obair chu measan, bhí glór le fálam. So is mis Ceardlann agus tá mé obair go lá aimseir le Ceardlann Gaeilge I gudna ceile darnóí. Tá mé tuairt freastal ar cúpla Ceardlann le darnóí, so an rud is fearr domsa faoi ná bheitthead comhaibbriú lena chéile. Smaoin tú roiint Fáimne a phlé conas réiteach a ibrúach, so tá sin fear habhaach agus an cóúidir sin a Herbert cumá. Ach tá sé tábhaach go méid deisiigh daoine isúlum sa teach le chéile agus aithnar chur le chéile agus an obairtá dhéanamh a gin an airtu. Cínte, so is deis sé teachtain seo agus bí a caintí dhéanamh ar na Fáimne bhíán nó na deisna bhíán agus Forbartha dhéanamh agus Puinte taghbhala aimseú cumá, so tá sin fear habhaach. Is féidir fill ar mó fig maidir mór agus lénta seach an obair sin agus tá cinná an raibh obair déanta.